misty eye of the mountain below. Pewnego dnia oglądałem zachód słońca 43 razy, powiedział mały książę, a chwilę później dodał: wiesz, gdy jest bardzo smutno, to kocha się zachody słońca. Więc wówczas, gdy oglądałeś się 43 razy, byłeś aż tak bardzo smutny? Zapytałem. Ale mały książę nie odpowiedział. Kocham życie i powtarzam sobie za dnia to. Kiedy widzę te słoneczne promienie, wierzę, że ta magia zniszczy zło. W tym, co się dzieje, widzę nadzieję, że naprawię każdy błąd. Choć w oczy wieje, drogi aniele, w życiu nie chcę odejść stąd. Stąd, dobrze mi tu. Nawet z tym bólem myśli, co czuję, dobrze mi tu. Kolejne cięcie, nie wiem, czy przejdzie, ale dobrze mi tu. Mamusiu, nie patrz, nie mogę przegrać, będę dzielny, bez kitu. Nie spełniają się marzenia, fakt, marzenia się spełnia. Nie chcę płakać do księżyca znów, a dzisiaj pełnia. Kocham życie, ej gwiazdy, słychać mnie tam. Przeżyję wszystko, tylko proszę, nie chcę zostać sam. Sam, tak zupełnie sam jak palec. Samotności się boję, śmierci nie boję się wcale. Po policzku spływał łza. Takiego obrazu się wstydzę, oto ja. Lasio, kompanii, ja dam radę, bo widzę. Nie zrozumiałem odpowiedzi, lecz mimo to zamilkłem. Wiedziałem dobrze, że nie należy zadawać mu pytań. Był zmęczony, usiadł. Usiadłem obok niego. Po chwili milczenia powiedział jeszcze: gwiazdy są piękne, ponieważ na jednej z nich istnieje kwiat, którego nie widać. Odpowiedziałem: oczywiście. I w milczeniu patrzyłem na wydmy piasku w poświacie księżyca. Pustynia jest piękna, dorzucił. To prawda, zawsze kochałem pustynię. Można usiąść na wydmie, nic nie widać, nic nie słychać. Ale mimo to coś promieniuje w ciszy. Pustynię upiększa to, powiedział mały książę, że gdzieś w sobie kryje studnię. Nagle ze zdziwieniem zrozumiałem to tajemnicze promieniowanie piasku.